Située dans le sud-est de la France, entre Marseille et Toulon, l'appellation d'origine contrôlée Bandol s'étend sur un amphithéâtre d'environ 1500 hectares répartis sur 8 communes. Bandol, Saint-Cyr-sur-Mer, la Cadière d'Azur, le Castelet, le Bossé, Évenos, Olioul et Sanary. La vigne pousse sur des sols pauvres et arides, à dominante argilo-calcaire, répartis le plus souvent sur des terrasses de pierres sèches montées à la main à flanc de coteaux que l'on appelle restanques en provençal. Protégé des écarts de température par la proximité de la Méditerranée, le vignoble bénéficie de 3000 heures d'ensoleillement annuel. Les brises d'est et sud-est lui apportent juste ce qu'il faut d'aération et de pluie. 650 mm par an, répartis entre automne et hiver. L'influence maritime garantit la fraîcheur et l'humidité indispensables en été et permet un parfait équilibre de la maturité des raisins. Quant au Mistral, il permet de maintenir, même après de fortes précipitations, un climat parfaitement sain. C'est au 5e siècle avant notre ère que les Phocéens créent la colonie de Taurois, plus tard rebaptisée Tarentum par les Romains, sur les hauteurs qui surplombent aujourd'hui le vignoble. Quand les Romains s'installent à leur tour en Provence, ils y trouvent de nombreux vignobles. Les vins de Massilia, provenant en grande partie de Tarentum, sont alors célèbres dans toutes les Gaules. Les Romains les embarquent à bord de leurs galères à destination de toutes les colonies de leur empire, comme en témoignent les amphores repêchées entre Bandol et l'île de Bendor. Au Moyen-Âge, de nombreux écrits font état de plantations de vignes et du commerce des vins dans la région, en mentionnant le plus souvent le village de la Cadière. Bandol n'accédant en effet au statut de commune indépendante qu'en 1715. Les vins de Bandol étaient fort appréciés à la cour des rois de France. Louis XV, dit-on, n'usait d'ordinaire que des vins en provenance du quartier de Rouves, un terroir de la commune du Bossé. Les crus locaux étaient également très appréciés outre-mer, en particulier aux Antilles. Monsieur de Boyer-Bandol, seigneur du lieu, s'avisa même que ces vins se conservaient bien et se bonifiaient pendant les longues traversées. Cette aptitude particulière au vieillissement en mer valut aux vins de Bandol d'être fréquemment embarqués comme lest sur les bateaux, ce qui leur donnait droit à diverses franchises douanières. Au XVIIIe siècle, les autorités administratives tentent de faire obstacle à la culture de la vigne pour favoriser celle des céréales. Mais plusieurs dérogations sont consenties à la région de Bandol en raison de la qualité exceptionnelle de ces vins. Le commerce et la réputation des vins de Bandol vont s'accroître encore avec la construction du port en eau profonde. Auparavant, les bateaux étaient obligés de rester en rade. Les barriques étaient alors jetées à la mer, puis hissées à bord ou acheminées vers les gros vaisseaux par des tartanes, petites embarcations méditerranéennes destinées au cabotage. Avec le nouveau port, les vins de Bandol s'ouvrent au monde entier, de la Chine à l'Amérique latine. La ville elle-même se transforme en un vaste atelier de tonnellerie. À la fin du Second Empire, on y fabriquait 80 000 barriques de chêne par an. Ce bel essor est stoppé net à Bandol, comme dans tous les vignobles français, par les ravages de l'oïdium en 1868, puis du phylloxéra en 1870, qui achève de détruire toutes les vignes. Quelques pionniers ont cependant l'audace de replanter en cinsault, grenache et surtout mourvèdre, le cépage traditionnel de la région. Le vignoble renaît peu à peu et les nouvelles générations de vignerons optent unanimement pour une production de qualité. Ils constituent un syndicat, coordonnent leurs initiatives, replantent les meilleures terres de l'ancien vignoble, perfectionnent leur métier. En 1941, les vins de Bandol reçoivent leur titre de noblesse, l'appellation d'origine contrôlée. L'une des premières de France leur est officiellement accordée par décret.
Après des années d'efforts pour affiner leurs méthodes de préparation des sols, de culture, de taille et de vinification, les vignerons de Bandol méritent plus que jamais leur fameuse appellation. Mieux encore, en allant au-delà des exigences déjà strictes de l'AOC, ils ont hissé les vins de Bandol au rang des meilleurs crus de France. Pour exercer leur art, les vignerons de Bandol ont à leur disposition une palette de 12 cépages, avec en tête de liste le Mourvèdre. Cépage originaire d'Espagne qui fut la base de l'encépagement méridional avant le phylloxéra. Les grappes compactes se composent de petits grains à la peau épaisse, d'un noir très dense. Tardif, puisqu'il ne débourre qu'en mai et ne mûrit que fin septembre, mi-octobre, il ne donne le meilleur de lui-même qu'avec des rendements faibles, autour de 30 hectolitres hectares. C'est cultivé sur les restanques argilo-calcaires du vignoble de Bandol, dans ce microclimat si généreux qu'il a trouvé son terroir de prédilection. C'est lui qui confère au vin de Bandol son originalité profonde. Le décret de l'AOC Bandol impose au minimum 50% de Mourvèdre dans les vins rouges. Les vignerons, dans un souci de perfection, font souvent monter la proportion à 60%, 70%, voire bien plus pour des vins destinés à une très longue garde. Sur les vins jeunes, il offre une superbe palette aromatique de griottes, cassis, mûres sauvages, pruneaux, réglisse, violette. Puis, avec le temps, développe des notes plus complexes de sous-bois, de cuir, truffes, de fruits noirs à l'eau-de-vie. Le cinsault, le grenache, la syrah, le carignan, la clairette, l'uni blanc, le bourboulenc, la marsanne, le rôle, le sauvignon, le sémillon. La production annuelle de l'AOC Bandol est d'environ 50 000 hectolitres, 5 à 10% de blanc, 60 à 70% de rosé et 30 à 35% de rouge. Le Bandol, résolument rouge, est issu principalement du Mourvèdre, cépage roi de l'appellation. Pilier de l'assemblage, 50% minimum pouvant aller jusqu'à 95%, il s'associe harmonieusement au gré de chaque vigneron avec le grenache et le cinsault, l'un apportant la générosité, l'autre la finesse. Puissant, racé et de grand caractère, le Bandol rouge se conjugue au pluriel avec le Mourvèdre pour fil conducteur. Fer de lance de l'appellation, le rouge de Bandol exprime sa vraie nature. Sur un fond minéral s'épanouissent des accents superbes de havane, de cuir, de sous-bois et des notes plus complexes encore, avec la subtilité de chaque millésime. Jeune, réglisse, fruits noirs, violettes, notes empyreummatiques. Puis en vieillissant, fruits rouges, confitures, griottes, épices, humus, sous-bois, cuir, truffes. Élevé en fût de bois durant une période minimale de 18 mois, le tempérament tannique du Mourvèdre révélera une architecture complexe, ample et élégante. Vin de garde par excellence, il est aussi apprécié jeune, dans sa puissance et sa générosité. C'est tout le paradoxe du Bandol rouge. À chaque stade de son évolution, il délivre une part de son immense potentiel. Un Bandol de 10, 20 ou 25 ans procure, pour qui sait l'attendre, tous les enchantements.
Les rosés de Bandol vous tiennent sous leur charme et par leur rondeur et leur générosité cultivent leurs différences. Le Mourvèdre, le Grenache, le Cinsault donnent par pressurage direct un vin structuré et raffiné, à la robe pâle, délicatement saumonée. Parés de leurs nuances subtiles, ils expriment avec volupté le caractère de leur terroir. Ils se boivent jeunes et séduisent par leur fraîcheur. La présence du Mourvèdre exalte cependant leur typicité et encourage à la garde, comme il est de tradition pour les rouges. Ils possèdent alors un tempérament et des saveurs d'exception qui les conduisent sur les plus grandes tables. Vins de passion, leur complexité permet une large palette d'associations entre les mets et les vins. Percer les secrets du Bandol, c'est aussi aller à la découverte de ces blancs. Les vignerons prennent plaisir à surprendre dans cette couleur, discrète par le volume produit. Clairette, Bourboulenc et Uni blanc constituent la base de l'encépagement. Issus de vignes souvent exposées au nord, vivifié par les entrées maritimes qui exacerbent sa fraîcheur, le Bandol blanc dévoile une attaque franche, cédant le pas à une harmonie aromatique complexe, fleurs blanches, agrumes, fruits de verger ou exotiques. Les vins produits portent la griffe de chaque vigneron et reflètent ses méthodes de vinification et d'élevage. La diversité de la situation géographique, géologique et l'exposition de chaque parcelle confèrent à chaque vin une riche palette de nuances et de caractères. À vous de déguster et d'aller explorer le vignoble pour trouver celui qui vous convient le mieux. Bonne dégustation! We